boundary walls of the court Diji exchanges has been damaged during the flood, except this front side wall. There is no light, there is no electricity. This was the water level during flood. ये तो ओडिया में भी पानी गया होगा। हाँ वाटर लेवल ये ओडिया विच भिजया है ना वाटर लेवल विच है हाँ ओडिया के उधर तो थल्ले इधर ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਪਾਣੀ ਸੀ लाइट कीजिएगा। This show the water level of the ये तो ओल्ड है, ये तो ये सर हमारा इक्विपमेंट है। हाँ